Hayi ke ndiyayazi okokuba njengoko silapha kule ndlu kaThixo nibukele ke phakathi kwam nenkosikazi yam, ndiyayazi okokuba ubuhle benziwa ngabantu ababini. Njengoko ke ndifuna ke sinishiye nengoma ekwazi ukuthi ibe yimeseji kubani nobani okwazi athembe xa kuThixo. Sayiva ngayo ke nkosikazi, sizawudlala amalegita. Inkosi. Sizoyibhala le ncwadi emasangweni omoya, sizoyibhala le ncwadi emasangweni omoya, emasangweni omoya, emasangweni omoya, emasangweni omoya, emasangweni omoya, sizoyibhala le ncwadi.